Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدنا علما وارزقنا فهما وألحقنا bisolihin wa ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat sekalian, jamaah subuh Masjid Al-Mu'minin rahimakumullah. Alhamdulillah, selalu kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana pada pagi hari ini Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kenikmatan, kemudahan dan kelonggaran untuk bisa berhadir ke masjid ini guna sama-sama kita melaksanakan sholat subuh berjamaah, kemudian sama-sama kita bermuzakarah dengan ilmu agama. Semoga apa yang kita lakukan pada pagi hari ini Allah selalu mengampuni segala dosa dan kesalahan kita dan memudahkan segala urusan kita, memberikan kesehatan, keafiatan dan keimanan yang kuat sampai akhir hayat hidup kita. Amin ya rabbal alamin. Bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat sekalian, insyaallah pada kesempatan ini karena kita sudah berada di hari yang ke-27 di bulan Ramadan 1442 Hijriah ini. Di sini mungkin akan membahas hal yang berkenaan dengan masalah zakat. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyu'addi zakata malih." Barang siapa, ujar Nabi, yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka hendaklah dia menunaikan zakat hartanya. Nah, jadi disuruh kita untuk melaksanakan zakat. Ya, termasuk kita sebentar lagi juga sudah akan melaksanakan, atau mungkin ada yang sudah melaksanakan, yaitu masalah zakat fitrah. Dan zakat ini adalah hak daripada fakir miskin, dan ini kewajiban bagi orang yang berharta. Ulama menyatakan, wa'lam, ketahuilah olehmu, kata ulama, anna man shalla wa shama wa hajja wa lam yuzakki malahu lam yaqbalillahu lahu salatan wala siyaman wala hajjan hatta yukhrij az-zakata wa dhalika li anna hadhihi al-ashya' murtabitun ba'daha bi ba'd. Jadi ketahuilah, kata ulama, sesungguhnya bahwa orang yang melaksanakan sholat dan puasa serta berhaji, sholat, puasa, berhaji beres, cuma sidin walam yuzakki malah, tapi tidak mengeluarkan zakat hartanya, lam yaqbalillahu lahu salatan wala siyaman, niscaya Allah tidak akan menerima sembahyangnya dan tidak akan menerima puasanya dan tidak akan menerima ibadah hajinya, hatta yukhrijaz zakata, sehingga dia mengeluarkan zakat hartanya. وَذَلِكَ لِأَنَّ هَذِهِ الْأَشْيَاءَ مُرْتَبِطٌ بَعْضُهَا بِبَعْضٍ. Karena sesungguhnya yang demikian itu, kata ulama, berkaitan yang sangat erat antara satu dengan yang lainnya. Karena itu bagian daripada rukun Islam. Jadi Islam itu jangan sampai dilakukan sebagian daripada sebagian yang lainnya. Jadi hendaklah dilaksanakan dengan secara keseluruhannya bagi yang mampu.
Nah kemudian masalah berzakat ini kita ngerti aja sudah. Cuma perlu kita halusi sedikit di dalam berzakat. Jadi di dalam zakat itu ada yang dinamakan dengan wa min adabil muzakki, adab-adab bagi orang yang berzakat. Nah di sini adabnya ini perlu, jadi dengan adab ini biar zakat kita itu bagus hasilnya. Kalau yang tidak pakai adab Bang, ya bagus juga, cuma tidak sebagus orang yang berzakat dengan melaksanakan adab. Nah di antara adab berzakat ini dikatakan ayyakunal muzakki thayyiban nafsi bi ikhrajiz zakati farihan masruran, bahwa hendaklah orang yang berzakat itu dengan hati yang lapang di dalam mengeluarkan zakatnya itu, dan dia merasa farihan masruran, merasa bahagia, merasa senang dengan berzakat. Nah ini, jadi jangan sampai kita berzakat itu merasa misal, merasa kebanyakan. Nah itu inya Pak kalau berzakat duit 100 juta itu 2,5 juta aja, itu ringan aja, bisa senang, bahagia, lapang, alhamdulillah sudah dikeluarkan zakatnya. Cuma kalau bisa duit 10 M, 10 M itu berarti zakatnya 250 juta. Nah ini Pak Enang kadang-kadang susah anak mengeluarkan tuh, melihat ikatannya nang kayak ini 250 juta seperempat M. Nah itu sebuah mobil tuh setengah mewah mobilnya 250 juta Pak. Nah ini nang bisa kada bahagia berzakat, punya kita memandang duit 250 jutanya itu keluarkan kah kada kah. Nah itu Pak. Namun berzakat nang 1 juta, 2 juta, 5 juta, 10 juta itu insya Allah lapang. Tapi mun sudah sampai mengeluarkan zakat sampai 300 juta. Nah, inya sidin meitihi nang 300 jutanya nang sekian puluh M itu kan diitihi sidin. Nah itu. Makanya mun kurang-kurang iman bisa kada berzakat Pak. Dipaksa juga berzakat garing limbahnya. Jadi kada sedikit duit yang dikeluarkan. Nah jadi sebenarnya kita berzakat itu hendaklah senang dan bahagia. Bila pian takutan berzakat ada caranya. Jangan sugih. Mbah mun hendak kada berzakat jangan sugih. Nah Allah memberikan kepada kita begitu sangat banyak harta, cuma 2% setengahnya aja. Itu hak fakir miskin yang perlu kita keluarkan. Kalau kada kita keluarkan itu akan merusak harta yang ada. Nah jadi dianjurkan adabnya itu farihan masruran, senang bahagia berzakat. Mustabsyiran, mumtinan lil mumtanan lil mustahiqi bi kabuli zakatihi. Nah jadi kita tuh merasa terutang jasa dengan orang yang menerimakan zakat. Jangan kita nang merasa berjasa. Kebanyakannya orang kalau berzakat ini merasa berjasa. Kayak Pak Haji duit zakat semalam tuh nukar apa aja pian. Alhamdulillah Pak Haji ini natape hanyar, baju hanyar, upiah hanyar. Tahun kena kayak Pak Haji punya kawat jangan diputus Pak Haji. Mudahan pen berduit terus tahun. Nah kita tuh merasa berjasa berzakat. Jadi kalau kita berzakat tuh jangan merasa berjasa dengan apa yang kita keluarkan. Justru nang bagusnya itu kita tak utang jasa lawan orang nang menerimakannya. Nah,
Itu adabnya Pak. Artinya ya Allah, jakanya kada pian nang miskin ni nah, kamana ulun mengeluarkan zakat. Nah, itu jadi adabnya itu. Jadi si kaya ini kada merasa sombong dengan zakatnya, kada merasa bangga dengan zakatnya, justru sidin merasa terutang jasa lawan orang nang menerimakan zakat. Jadi alhamdulillah pian ada di sini kau menerimakan zakat ulun. Ulun terima kasih banyak pian kau menerimakannya. Itu. Ini karena pai di akhir zaman dalam sebuah hadis dari Abi Hurairah radhiyallahu an, ciri akhir zaman itu karena manusia sugihan seberataan. Itu ciri akhir zaman. Jadi mun manusia masih banyak nang mencari zakat tuh lambat kiamat insyaallah. Inya kalau sudah manusia disugih seberataan sampai orang nang hendak memberikan hartanya, sampai orang nang hendak berzakat tuh kana ngalihan. Di atar ke sini jasidin jakanya sama alam ulun kawe menerimakan mau ya ini duit lu aja sing banyakan nah jadi orang anak berzakat tuh kasana kemari baik ada dana menerimakannya itu sudah ciri akhir zaman kiamat dekat itu. Nah jadi makanya di sini kita diajarkan di dalam ada berzakat tuh kita merasa terutang jasa lawan orang nang biqabuli zakatihi minhu dengan adanya orang al-mustahik nang menerimakan zakatnya. Ghairu madin alaihi biha, jangan disambat-sambat zakat tuh. Nah, disebut-sebut tuh jangan. Fa innal manna bis sadaqah muhbitun disawabihi, karena dengan disebut-sebut pemberian itu akan melenyapkan daripada pahalanya. Nah ini bagusnya ini Pak. Ini sebenarnya bukan zakat saja, sedekah pun kayak itu juga. Jangan terlalu disambat-sambat. Ini buat kita aja Pak, karena sudah langsung pengajian di sini. Buat kita lah. Nang kayak kita tuh hendak bersedekah di masjid. Pian kalau hendak lebih abdolnya, jangan diumumkan. Itu abdolnya. Kalau masih diumumkan tuh takutannya itu nah kalau pena bangga hati nah kitanya merasa bangga itu khawatir Pak bisa mengurangi paling kehadapannya mengurangi nilai keikhlasan di dalam bersedekah. Memang nang bagus tuh jangan bahasa sambatan. Artinya kita kalau memberi, nah tolonglah nih, sudah harusnya diumumkan. Beyakin aja lawan pengurus, gitu nah. Inya jar Pak memang bahasanya itu begini. Ketika sedekah itu kita keluarkan, lalu pengurus nang menerima, syariat itu kita sudah menjulung. Pengurus yang menerima itu hakikatnya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun sudah Allah nang menerimakan, apakah pena nang minta diumumkan? Nah ini buat kita jerung Pak. Tapi lu pernah menyampaikan ini lawas bang sudah. Mun 5 tahun udah bang pernah lu diprotes orang. Mun nang kayak itu Pak Haji aja. Kada banyak nama nyumbang di masjid. Nah. Ayo ya sudah, kalau hendak mangka itu, cuma kalau hendak bagusnya nilai sedekah kita tuh lebih berbobot jangan hendak diumumkan. Inya mun dipahami bujur-bujur, sedekah nang sedikit itu dari Allah, nang banyak itu pun dari Allah. Karena pian ketika memberi sedikit, hati pian ciut, begitu memberi banyak, hati pian bangga. Pian wanita menyumbang di masjid 2000 minta diumumkan. Daunirlah supan diumumkan 2000. Buat almarhum Fulan bin Fulan, Fulan bin Fulan, Haji Fulan bin Fulan, Haji Fulan bin Fulan, minta dibacakan Fatihah 4 berserta tahlil dan doanya 2000 rupiah. Di bagiannya nenek.
Nah, nang banyak tupai dari Allah jua, nang sedikit itu dari Allah jua, nang pian beriakan itu dari Allah jua. Kenapa pian kada yakin? Ini halus bang sedikit bahasanya Pak. Halus bahasanya itu. Mungkin kita hendak bagusnya. Nah, makanya di sini gairamanin kadosa lah disambat-sambat. Nah itu. Jadi kalau hendak, ya mun hendak juga, ayo sudah, tidak ada paksaan. Inya yang menambah bobot zakat itu karena keikhlasannya, bukan karena banyaknya. Ya mun 1000 nyata pun ikhlas benar bae. 1000. Nah jadi kita biar sedekah atau zakat kita tuh bagusnya jangan diumumkan. Karena diumumkan itu termasuk disebut. Begitu disebut hati kita senang, berarti kita berzakat itu merasa adanya kebanggaan. Nah, makanya Al-Quran menyatakan, ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Hai orang-orang yang beriman, jangan kalian batalkan sedekah kalian. Maksud dibatalkan di sini bukan berarti nang hendak bersedekah atau berzakat kada jadi aja. Cuma dibatalkannya itu pahalanya dengan bilman disebut-sebut wal adha dan menyakitkan bagi yang menerimanya. Nah, jadi munyakawa kita bersedekah itu nang itu pangpai. Kita nih misalnya kaganangan lawan kuitan. Nah, kaganangan lawan kuitan hendak bersedekah di masjid. Nah, 200.000 di celengan aja sini mantap. Nah, itu mantap tuh kita. Kada pengumuman 50.000. Nah, ini mau kita kaganangan lawan kuitan mana? Perlu juga kita kaganangan lawan kuitan nih, Pak. Mangganang kuitan nih na perlu. Inya bilanya kita ini merasa bujur taros lalu kada kaganangan lawan kuitan. Dulu pernah ulun sampaikan, kalau orang itu berbakti kepada orang tuanya, ujar kuitan berapa mak? 5 tambah 5 50 nakai bujur pian mahai. Nah ini orang batul kuitan. Kada mahuwal. Kayak apa pian tuh hitung 5 tambah 5 50. Salah. Bakarasan lawan kuitan. Kuitannya kada pintar. Sidin tamat SR. Berhitung aja kada bisa. Nang pintar bakalah demi untuk bakti lawan kuitan. Sesalah-salahnya kuitan tuh masih bujur. Karena sidin bahari itu juga menggaduh kita. Jakanya ibarat berhitung toh, nak 5 tambah 5 berapa nak? 50 maai pintar anakku di sidin. Dipintarkan sidin. Maka mencari akan 40 ini biar diganap 50. Aku aja berkunyuk-kunyuk kuitan nih. Kada pintar kuitannya demi anaknya nang disayanginya. Mohon bahari itu kayak itu kuitan tuh menggaduh kita. Ibaratnya tuh tahu aja nih kada baik kada bujur, tapi anak hendak menangis diujarakan kehendak anak ini. Yang penting anak itu senang, bahagia, mau tertawa, kada apa-apa kuitan nang bakalah. Nah, limbah sidin tuha, jakanya bahasa kita nih, berapa mak? 5 10 tambah 10 700 jasidin bujur juga. Paham lah maksudnya, Pak? Artinya nih, salah-salahnya kuitan tuh masih bujur. Dulu kita nang salah hari-hari tersalah lalu kita lagi kenakan dibujurakan sidin juga. Sidin toh. Sekali 5 anak digonol Pak, merasa pintar sekolah sudah S1 S2, kuitan salah haru dihualnya.
Salah pian tuh mai kada bujur itu tuh. Ini kada benar, pian bawa ke mana aja tak salah. Sakit hati sidin. Nah, dibujurakan aja. Bujurakan aja. Nah kita nih kagandangan kuitan abah mama yang sudah meninggal dunia. Nang kayak apa kita? Doakan sudah juga, sedekah sudah juga. Ya berdoa nih, mumpung masih Ramadan ini bagus berdoa apa ya buat kuitan. Disapa lah kuitan tuh disapa. Nah kayak menyapanya tengah malam. Cobain sapa tengah malam. Ditegur sidin tengah malam. Bangun jam 2 jam 3. Nah sepi. Kuitan sudah lawas meninggal tuhuk menggaduh kita. Kita digaduh memuliakan, ini sudah hidup berhasil sukses, itu semua barakah daripada kuitan. Nah, perlu kita tegur malam-malam tuh nah. Nang kaya apa pian dikubur. Nah, pernah kita pian. Oh bah ulun nak kada tahu kayak apa pian dikubur. Nyamankah kadakah? Pernah pian menegur itu Pak. Kita kan tuh punya sidin kalau ina kita kiau sidin nah lima subah yang taubat nah. Kayak apa pian dikubur. Ya Allah kalau sidin mendapatkan azab, ya Allah kalau sidin mendapatkan kesusahan, lapangkan kubur sidin. Nah itu perlu Pak itu. Pian insya Allah bisa sedih. Nah. Kadang anak mahuwal walaupun sidin itu salah. Abah kita nah, oh bah. Nyamanlah pian dikubur. Ya Allah, pian malam-malam nanti itu. Ya Allah, kalau seandainya sidin mendapatkan kesusahan, sidin dulu menggaduh ulun, rela berjuang, sumbah yang tak undur karena gara-gara kita. Ada kuitan tunang kada puasa gara-gara kita. Berkorban sidin dunia akhirat sidin saking cintanya lawan kita. Nah tegur Bang malam-malam. Disapa sidin toh. Jangan dipikirkan ampun sidin aja. Jangan. Kada ada habis-habisnya Pak. Itu harta tuh jebakan buat kita. Kita bisa taat ke durhaka kalau sidin itu. Perlu pian. Ayo kita bisa rezeki sedikit. Doakan sidin. Rabbi ufirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi ufirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Zalim ulun ya Allah lawan kuitan ulun. Tegur Pak, mumpung masih Ramadan nih pian. Sedih bila pian menegur pasti pian mungkin menangis pian Pak. Menangis pian ulun yakin nah mak kayak apa pian dikubur ulun kada tahuna kadar pian dikubur nyaman kah pian dapat kesengsaraan kan dapat azab kah pian ya Allah kada ada lagi nah mendoakan yang lebih dahsyat kecuali ulun ya Allah ampuni dosa ulun dosa sidin lapangkan sidin mudahkan kehidupan sidin sambil kita bersedekah di bulan Ramadan. Nah ini ada membaca kitab kuitan tuh sampai berdoa Pak. Menurut pemahaman lun tuh doa tuh ada kabul lagi benar kubur itu. Jadi desidin itu ya Rabb la tumituhum. Melihat anak nih gawian pe macam-macam di dunia. Menyakiti hati sidin.
gawianina menyakiti hati sidin. Nanti gawi sehari-harina menyakiti hati sidin. Ya Rab la tumithum, wahai Tuhan, jangan pian matikan anak-anak ulun itu sampai pian memberikan petunjuk kepadanya sebagaimana engkau memberikan petunjuk kepadaku. Ini doa ini baik, apakah ini sebuah doa yang diharapkan untuk ijabahnya? Perasa ulun di dalam kubur itu ada lagi doa sudah. Berdoa itu di dunia itu bentuk kekecewaan dan kekesalan siddiq. Nah, jadi perlu Pak sedekah kita mumpung Ramadan, sedekah biar sedikit sedekahnya itu 50.000 dah, jangan disambat buat almarhum siapa. Tuhan tahu aja, Tuhan itu ilmu Allah tuh meliputi, ilmu Allah tuh meliputi. Tak salah tulis kan tahu sidin, tak salah sambat kan tahu sidin. Nah ya Allah buat abah mama ulun tes hendak umumkan pulang lah almarhum yang sudah itu. Nah ya dulu tadi taat lawan kuitan nih Pak, jangan sampai kita nih sidin menghitung tak salah disalahkan, bujurakan aja. Kalau ada salah kuitan tuh, nang ada salah tuh kita. Kemudian adab selanjutnya. Wala yanbaghi lil muzakki ay yakuna karihan li ikhrajiz zakah. Jangan sampai pulang nang mengeluarkan zakat ini merasa kada senang. Berzakat itu merasa kada senang. Jadi sedikit terpaksa berzakat nih. Nah, itu terpaksa tuh berikhlas pulang baik. Berdan di sini ya Allah, jangan ada wajib mau keluarkan di sini lah. Kada sedikit duit yang dikeluarkan nih. Nah itu, ini was-was supaya orang sugih hendak berzakat. Wal yahdar min dalika, hati-hati ujar ulama dari yang demikian itu. Fa innahu min sifatil munafikin, sesungguhnya ini sifat daripada orang munafik. Nah bila kita berzakat nang itu pai merasa nah melidot hati mengeluarkan duit 300 juta ya Allah, oh mah nah merasa kada nyaman nih. Namun nang itu kita pai ada jalan masih minta ampun lawan Allah. Ya Allah, kenapa ulun ini merasa berat berzakat? Kenapa ulun ini merasa kada nyaman berzakat? Kenapa ulun ini kada lapang hati berzakat? Kenapa ulun ini kada merasa ringan berzakat? Ini berarti ulun munafik. Munafik ulun ini ya Allah, ampuni dosa ulun. Nah masih ada jalan Pak. Walaupun tadi kada senang tadi, masih ada jalan. Mengakui barang, kita mengakui diri di hadapan Tuhan, ya Allah munafik ulun ini. Ayo sudah, terimakan ya Allah zakat ulun ini. Nah iblisnya gonol pang berzakat nih. Kada semudah itu bang kita berzakat. Apalagi hanyaran sugih. Fa innahu min sifatil munafikin, sesungguhnya itu sifat daripada orang munafik. Allah Subhanahu wa taala menyatakan wala yatuna sholata illa wa hum kusala wala yunfikuna illa wa hum karihun. Jadi ujar Tuhan orang munafik itu adalah mereka kada menggawi sembahyang itu kecuali mereka dalam keadaan malas. Menggawi dua cuma kolernya minta ampun ya Allah berpaksaan sembahyang toh. Wala yunfikuna, mereka juga kadang mengeluarkan sedekah, kadang mengeluarkan impak illa melainkan wahum karihun, mereka merasa kada senang hati. Nah jadi bila ada kita merasa kada senang, kita bisa minta ampun Pak ya Allah, berarti munafik ulun ini, ampuni dosa ulun. Nah itu bagus banget. Wa min adabihi, termasuk adab juga di dalam berzakat, ayyukhriyaz zakata min ajwadi malihi, keluarakan yang paling bagus zakat itu. Nah zakatnya ibarat kita makannya siam unos, munyakawa siam mayang.
Nah itu. Pokoknya yang paling bagus lah punya kawa. Jakanya ibarat duitnya tuh pai pilihakan nang duit nang keneng-keneng tuh nih. Nang keneng-keneng pang model kayak hanya batatak gitu, Pak. Nang masina dihitung tuh kresek. Nah itu. Biar 10.000 biar kakanakan buat nang klek. Pas senang benar itu. Nah itu, jakanya kawa tuh. Ini kata duitnya ya Allah, buruk duitnya. Pilih sini nang buruknya. Ada nambah sambung duitnya, Pak. Sambung duitnya. Duit di manakah sidin? Ditukan ke warung hari tolak orang kada payu mangena buruk nih jangan kami kada mau terima. Mahan itu, Pak, ya Allah. Jadi walaupun nilainya sama, cari yang terbaik gitu, Pak. Nah itu bang bagusnya menjaga itu. Makanya biasanya orang menjaga itu umat duitnya itu nang hanya dilihat aja nyaman benar, Pak. Ih, bagus duitnya tuh, masih karas lagi. Jangan ibarat wadah itu hanya keluar panas masih. Wah ini mantap benar itu. Nah kalau seandainya baras tuh ya orang tuh walaupun sama juga barasnya, cari baras yang hanya nukar. Ini baras yang sudah nang bakuto. Di badiranda mau tiburan fotonya. Oh majidin. Nang banget lagi pak bakuto berbau. Dimasak aja kada nyaman, jadi sini nang nyaman ini pakai umpan ayam, umpan burung. Wah ya Allah ini pak. Ini kayak apa lah, kada mau medahkan ini pak. Nah jadi hanya nukar barasnya gitu nah. Jangan sudah lawas benar. Baras sisa di pedaringan kalau kan sidin aja kolor memasak. Itu nanti ulangkan sidin pakai zakat fitrah atau zakat misalnya. Wal wajib al ikhraju minal wasti, nang wajibnya itu ya yang sederhana. Wa amma ikhrajur radi wa ghairu jaizin. Adapun mengeluarkan nang jelek itu kada boleh. Illa ayyakunal mal kulluhu kadzalik. Kecuali hartanya seberat anak itu juga nah mau kada mau. Sidin mengeluarkan cium barasnya kena bau terandam. Apa bersihin terandam seberatan waktu banjir sampai baik. Mau kada mau. Cuma punya kawasi mengeluarkan nang jual menukar nang tahannya tuh bagus lagi Pak. Cuma sini jakarta menukar bani sidin terandam seberatan nang itu. Jadi jakarta fitrah tuh terandam seberatan. Nah mau kada mau seberatan nang itu ya. Nah itu. Bahasa Al-Qur'annya wala tayammamul khabitha minhu tunfikun. Jangan kalian memilih-milih nang jelek daripada sedekah itu nang kalian impakkan. Wa minal wajib alal mukhrijiz zakah, termasuk daripada perkara yang wajib dari yang mengeluarkan zakat alla yufarriqu ala muqtada hawa nafsi. Jadi kita di dalam mengeluarkan zakat itu jangan membeda-bedakan sesuai dengan tuntutan hawa nafsunya. Bal ala muwafaqatil kitab was sunnah, bahkan yang sesuai lawan Al-Qur'an lawan hadis. Nah si dini misalnya apa? Si dini termasuk orang yang berhak menerima zakat. Si fulan nih berhak. Lalu si dini memilih-milih. Nah di si dini tuh nih itu pindah di menagur nih toh. Jadi bari padahal sih berhak menerima zakat tuh gara-gara kada menagur aja zakat di sini. Padahal miskin sama segang itu miskin sebeladan. Cuma gara-garanya ada pernah menagur sidin. Jadi segang itu zakat di sidin, nak kada menagur itu zakat nah itu boleh. Itu naranya sidin mengeluarkan zakat itu sesuai dengan tuntutan hawa nafsu sidin, bukan dengan sesuai dengan Al-Qur'an dan hadis. Atau misalnya apalah sidin ini entah kayak apakah nya ada orang kita ini mau pandel tuh banyak ketujuh bergaya lah, minta maaf mau pandel lah. Aku di sini mau bahalta sampai nang 5M 3M tuh masih ada apa-apa aja terus aku kada respect. Cuma bila sini itu nak kau begini dua, nah di sini aku kene. Pak di sini ini pander, tapi berduit pander begini dua.
Dasar dua bini sidin, makasih kasih duitan wae kau bini dua. Bini pertama kada berduit, bini kedua kada berduit, sidin aja ketiba duit, tapi kau bini dua, ini mungkin takdir sidin. Apa itu sultan takdir apa? Oh, jadi kelembarin itu. Sudah miskin tuh bini dua, takdir sidin kayak apa Pak? Maulah. Nah itu namanya tuh sidin, membagi zakat tuh sidin tuntutan hawa nafsu sidin. Padahal sidin tuh bujur aja. Di sunnah bini dua tuh banyak dibantu Pak. Banyak tuntutan sidin. Bini pertama anak 5, bini kedua anak 7, ada 12 lah. Omah sidin bilang kada karik kilasan mencarikan duitnya. Cuma katu juga bini gitu nah itu bener tahu aja sih duitan. Tapi ada yang mau juga. Sidin. Sidin buat duit cuma kada kawa. Nang ulah kada kawa, bendahara nang di rumahnya nama Hamuk Taros. Nah tapi kada boleh pian mau kan zakat, kok rembari di sidin. Pinaman dua-dua bini tahunya kata berduit itu berbini. Tapi miskin. Ya takdir Pak, pian tahu takdir Pak. Nah itu kada boleh itu Pak pian tuh. Cari dari sini nambah beli sekong aja, nang dua tuh rasa dia tahu rasa situ mencari duit ngalih. Ada mau itu Pak. Itu sentimen naranya. Nah, itu udah boleh tuh Pak gitu pian. Miskin sidin, maka miskin pada orang nang babini sekong. Hari bari sidin baik, anak 12 keduanya, ya Allah. Nah, itu udah boleh itu. Tak salah pandir bang sidin, jadi aku mau berduit aja kan ada apa-apa. Di sini bini dua makna aku angkat tangan ini itu tersinggung. Nah, so gini tersinggung. Karena tersinggung berat sidin. Ini kira-kira aja contohnya Pak. Karena mustahil. Bukan berarti ya artinya tuh ya termasuk ya contohnya orang ini ketika menagur lawan sidin lalu kan dibesin zakat padahal sidin termasuk orang yang berhak menerima zakat. Nah karena tapaut lawan sidin tapalampang lawan sidin kan banyak hal nang ulah tapalampang toh. Nah itu entah kendaraan sidin kan masuk gang tuh nyaring benar laran orang kada duit Pak. Pian tahu lah kada duit nih pian. Ulun terus terang aja baik lagi mengajar di pesantren. Ulun pakai kendaraan Alfa dahulu tuh. Masuk muka gang aja kakak-kanakan tuh tahuan dah santri itu. Tuh Ustaz Aspani itu tah lagi pengjasanya mah hafal hadis. Han Pak. Ini jadi ganti nang kada 4 tak kasing bunyian lagi nyaman pang kada ketahuan lagi. Ingat Pak, bacaan di Peruntung tuh minta jual masuk gang tuh itu datang beliau tuh jadi. Nyaring bunyinya Pak, jangan ibadah tuh TV orang aja begantar Pak. Kandaran nyaring dulu kandaran itu. Nah itu jangan sampai dikaitkan lawan yang lain. Jadi zakat itu sesuai dengan tuntutan Quran lawan hadis. Wa minat tafriqi ala muqtada hawa. Nah di sini termasuk daripada yang memisah membeda-bedakan atas tuntutan hawa nafsu. Ayyakhussa bizakatihi aw bisyai'in minha minal mustahiqin. Memberikan secara khusus kepada orang yang berhak. Ada khususan gitu napa. Padahal sama sebenarnya. Kada boleh jar paling gitu. Ada sifatnya khususan. May yahsulu lahu manfaat dunyawiyah min khidmatin. Nah di sini contohnya kita Pak. Seperti orang ini orang yang dikhususkan sidin minal mustahikin min tahsililahu manfaat duniawiyah. Jadi ada manfaat unsur duniawiyahnya min khidmatin wa nahwiha seperti berkhidmat lawan sidin. Nah itu kada boleh. Karena orang dipai rajin membantu sidin itu khidmat naranya. Nah itu. Banyak membantu nih. Anggaplah mungkin contohnya banyak membantu tuh Pak. Si Dini basuh barangan rumah lawan fakir miskin tuh.
Nah, orang fakir miskin ini kan kadang-kadang ada modusnya juga biar dapat loan Pak Haji toh. Orang miskin namanya. Jadi bila sidin menyapu jalanan tuh disapukan sidin halaman rumah Pak Haji tuh. Nah, jadi ujian nang bini bagusnya sidin tuh menyapu halaman salah jauh halaman kita di rumah pun disapukannya. Nah gara-gara nang itu Pak, belain zakatnya. Nang lain dia segangnya nah, tekung 100 karena sidin rancak menyapukan halaman rumah sidin, salah cuma nyapu halaman rumah sidin Jepang cuma sapukan sidin. Nah, jadi Pak Haji Pak dia sidin baik banget sidin deh, maka memberi 300 belain sidin baik. Nah, itu udah boleh tuh. Ada khususan itu nah. Nah, itu kada boleh dia sidin dah. Fa in a'tahu li annahu yakhdimuhu, kalau sidin membaginya karena dia berkhidmat lawan sidin, membantu lawan sidin, au yu'azzimuhu, atau inya tuh katuju menghormati sidin, kana bidzalika musian. Nah itu kada bagusnya sidin. Rubbama la tuqbalu minhu zakatuhu, barangkali kada diterima zakatnya. Barangkali kada diterima zakatnya. Nanti deh bapak itu baik. Karena sidin ini katuju membantu atau katuju menghormati. Nah, bila ada sidin, Pak Haji, Assalamualaikum Pak Haji. Nah, tagur taros nek. Apalagi pernah mulai awal Ramadan tuh nagur taros sidin tahu. Soalnya pertengahan Ramadan atau Ramadan sidin mulai zakat. Nah, Assalamualaikum Pak Haji. Jadi sidin, oh tagur taros. Buat di sini baik banget gitu. Belain memberi karena ini menghormati. Nang saya kuni kata ada si tagur-taguran lewat ay. Ini dia Pak Haji sudah miskin sombong pula. Dia maka sombong Pak. Kurang kan anak badadas ada duit mencegawian panasin sombong. Wah itu bayi itu 100 ini. Itu namanya penaguran tuh bari mainnya 300 toh. Nah ini Pak namanya memberinya itu bukan karena Allah, tapi memberi itu karena ditakzim, karena inya menghormati sidin, karena inya mengagungkan sidin. Nah, itu bukan lillahi ta'ala namanya. Atau bahasa lainnya yang sering contohkan, termasuk khidmat juga tuh Pak. Mengambil manfaat duniawiyah itu termasuk juga tuh, mengambil manfaat tadi dia menjakat tuh. Ya, di sini katakan akana yanfa'uhu, nah wa ya'rifuhu amla. Nah ini termasuk orang yang mengambil manfaat nih Pak. Apakah dia itu karena mengenalnya, apakah ia itu mengambil manfaat daripadanya, atau karena mengenalnya dan lain sebagainya, lalu memberikan zakat itu secara khusus. Itu boleh. Jadi zakat itu jangan sampai diambil manfaat duniawiyahnya. Contohnya tuh gini, halaman rumah sidin ini Pak bersahabat. Nah tumbuh rumput banyak. Jadi kiau sidin nang tetangga jiran miskin nih. Mang, tuh nah halaman rumah lu tuh bersih ya kan? Nggih Pak Jai, koka beres. Oh bersih, koka bersih benar Pak. Nah lalu dia Pak Haji, nah alhamdulillah kamu sudah berhasil lah di sini nah. Aku di sini menang mau upah nih ya 100 lah aku berikan memberhasilkan bukan setengah hari. Tapi kamu di sini pilih aja nah. Hendak upah kah, hendak zakat kah? Pilih sebuting di sini. Mun upah, ayah aku naikkan centang 200. Munnya zakat 350 pian hendak mana? Ulun bebarang aja Jakarta aja kan mah bebarangnya berapa? Ulun bebarang aja nang Jakarta aja atau kada sebupan berapa aja? Ah ini tandanya. Itu ambil manfaat duniawiyah. Zakat sidin keluar 350.000, halaman rumah sidin bersih. Udah boleh Pak? Udah boleh tuh? Itu ada karena Allah berzakatnya.
karena halaman rumah bersih. Atau nang bahasa nyamannya kirim saja baik. Si Dini kan banyak punya anak buahnya. Mun THR di sini kali 10 ini lumayan juga. Nah, duit THR, duit zakat dulu sih THR. Nah, inya nang handak tuh pai upah zakat. Nang bagus tuh nanti si upahnya lah di sini nah. Tapi upah di standar. Masa lu bagawi seharian upahnya 75 aja. Nah, sih 75 aja upah lah, tapi zakat 350. Kada apa-apa aja. Nang menerimanya teh kada apa-apa, kita nang mengeluarkan ini nang ada apa-apanya. Mau upah orang kada sesuai standar, cuma menutupinya. Zakat itu tetap masih mengambil manfaat. Duit THR tuh ada jualannya nih THR. Berapa nih THR-nya? Lalu si Dine zakat sidin keluarkan sidin, kada dapat THR-an. Dari sini itu aja sama aja malah banyak yang ada di peraturan kemarin. Tapi duit zakat baik, tidak boleh. Itu termasuk mengambil manfaat. Nah, itu. Kalau ibarat orang pada rumah tuh gini ingat mereka ke anak tuh baik. Lalu orang mau mengatam tuh nanya ada orang mau mengatam ini nang rajinan ringan tangan membantu tuh. Cuma ada untingan zakat tuh di untingnya. Oma pak kok nang ampun pahumaan nih berjamur baneh menjamur baneh umpat menjamur umpat mengompa kada upahan sampai simpun tadi. Nang tukang katam lain sudah habis belikan masing-masing. Barisin sebalik surang zakatnya. Nang ini kata tuntung ulun pak ulun mangai dia mahajem kada tuntung kada simpun pian ini kada lapang bulik hate ujar. Nang berupa dia juga bang Raja Pander juga den. Bagian payaman juga nang berupa nih. Apa diincar si den insyaallah nyata sepuh balik sudah Pak Haji berzakat di mulai awal mengatam sampai tuntung mengatam simpun. Nah di sidin dah nah sidin ini aja sidin lu balik kam nasin bawa pakai balik ke kampung ikam di sidin sana kam jual ke apa ke janda sarah aja. Itu kan mau apa yang gitu. Jadi jangan sampai ada unsur manfaat kita di dalam mengeluarkan zakat. Nah ini adab-adabnya Pak mau kita kada tahu ya kalau wa minal muskil termasuk problem juga nih ayyuqtal ghani al faqira syai'an min az-zakat wa yurihi fi zahir anna dzalika silatan lahu aw hadiyatan aw nahwa dzalika. Ini insiden terjadi pada al-ghani orang sugih. Kenapa zakatnya orang sugih, Pak? Seorang yang sugih ini memberikan kepada fakir miskin. Nang diberikan ini zakat. Tapi nang dinampakkan sidin lawan masyarakat ini lain zakat. Gayanya itu gaya berbagi duit cuma-cuma. Jasidin lah tolong nih tukang ojek di pangkalan tuh kumpul di halaman rumahku kena di pukul 3 siang. Papanasan itu Pak, susu kumpul. Orang kada duitnya hakon taros, tukang asal jadi duit. Mana duit hakon tanya Pak. Tukang beca aja kumpul di sini nah. Tuh jasidin nang pernah nganggur pinggir jalan tuh kumpul semua banyak sibak lama rumah sidin. Nih jasidin berabut lah jasidin 300.000 seorang aja nanya. Bagi duit, bagi bagi baik. Sekali selidik zakat. Cuma gaya membaginya, gaya membagi duit cuma-cuma gitu nah. Sedekah aja atau hibah biasa aja.
padahal zakat. Nah, itu kada boleh jadi sidin. Udah kita pindah bae kada udah kadana. Nang bagusnya itu nang kaya apa? Kita bepadah. Nah, kita bepadah. Ijazah banyak minta maaf lah jadi nang ku bagi ini bukan apa-apa. Aku hendak berzakat lawan pian seberataan. Saikungnya aku bari 300. Nah, mau bagi zakat tuh. Kalau semua kumpul-kumpul gitu, kasihan orang berkumpul jam 3 dudukan di muka rumah sidin. Mbak datang bari. Nah itu aja. Nanya kadang-kadang itu bang, ada pencitraan juga, Pak Ai pulang. Nah itu. Jadi mun kita hendak berzakat itu bagusnya diniatakan, niatakan, ya Allah ulun mengeluarkan zakat wajib harta ulun misalnya 50 juta rupiah tunai. Dah ai siapa yang miskin-miskin bagi. Nah, bagi-bagi. Nah, itu Bang Pai. Jadi jangan kita mengambil zakat, mengambil manfaat daripada zakat. Wa kadzalika may yu'ti zakatahu li aqribihi minal muhtazin allazi tajibu lahum alaihi nafaqah mislul walidaini wal aulad. Demikian itu pula jasidin memberikan zakat kepada keluarga kerabatnya nang bahajat benar. Nang mana inya itu adalah allati tajibu lahum alaihi nafaqah. Nang wajib sidin menafkahinya seperti orang tua, anak, tuna sidin. Artinya orang tua kada mau duit kita Pak, emang nanggungnya ini kada berzakat long kuitan di Jakarta. Kuitan tuh jangan di Jakarta. Makanya pernah kejadian pada zaman Rasulullah SAW, ada orang tua nih gawin ambil duit anak. Bilang kada mau duit ambil sidin duit anak nih kada padahal naon anak. Akhirnya mengeluh anak nih ya Rasulullah, tuh abah ulun tuh nak ambil duit ulun nang kayak apa? Ujar Nabi anta wa maluka li abika, kamu dan seluruh harta kamu itu punya bapak kamu. Jadi jangan dijakati. Anak jangan dijakati. Kada boleh menjakati anak. Sedangkan anak itu kewajiban kita. Nah, kecuali bini menjakati laki boleh. Bini menjakati laki boleh, tapi kalau laki menjakati bini kada boleh. Soalnya bini ini tanggung jawab sidin. Beda kalau laki, bini kada bertanggung jawab napakah kepada laki. Ya kan gini Pak Ailah. Ini minta maaf kalau ada kesamaan. Orang tuh kan nang dan bisi harta tuh masing-masing belah macam-macam. Kalau ada nang bisi harta tuh bersamaan, gitu kalau bersamaan laki bina. Jadi bilinya meninggal laki bagi 2 harta tuh bini dapat 1/8. Bila meninggal bini bagi 2 harta laki dapat 1/4 karena harta bersamaan. Ya ada harta dua laki bini itu kada bersamaan Pak. Nang laki berdagang, nang bini berdagang. Jadi dagangan laki ini di sini kada ada Bang lah, rasanya kada ada. Ada pernah melihat gitu nah. Jadi nang laki ini bisi dagangan seorang jua baik, batoko seorang jua, nang bini bisi batoko seorang jua, maka kada bercampur. Usaha bini-bini, usaha laki-laki. Ulun kadang-kadang bingung juga mikirakan lah. Julun sidin tuh makanan tuh kayak apa buat kumpulan baras kah kada kah? Sarwan pena berdua aja, kau minyaknya di lonto, siapa nam bayar minyaknya toh? Kumpulan salitar seorang kah? Mula rumah, kayak betul mula rumah. Dasar sini baik kada bersamaan, dasar bersamaan. Nah itu kan kalau yang meninggal bini sidin kada bagi 2 harta. Jadi sidin dapat 1/4 aja. Cuma ngalih, mang gitu pula. Ngalih lah. Anak sarwan.
Ini jauh menyai aja. Minyak. Oh, aja kita kumpulan lima tersorang. Ngali mana? Makan kini di warung ya, Pak. Ayo kita bayar masing-masing aja banyak aja. Oh, mana ini sakit pada kayak hidup nak musuh kayak itu. Bini aja kan di traktirnya, orang di traktir, bini kada. Apa tak sugih nang bini dagangan? Iya itu pusing mikirkan kita ini kayak bemasak tuh kok kompor ya pemetul ini sini di rumah nih menajak rumah tuh bersama angka kata oh my nah itu baiklah macam-macam pulang orang ini palahan. Nah si Dini kebujuran ini laki miskin pak upanya nasib bagus nang laki nih si Din kematian bini dapat janda sugih. Nah ini nang hari dicari itu nang ini harus saja pas waktu berzakat kasihan nang laki nuka rokok tunggal bilahan sendiri borokok tunggal bilahan ya mun kali dua sih batok. Jadi jangan gini daripada berzakat orang lain abahnya beku berzakat nikah mah boleh lah boleh walaupun guring salambu baik boleh karena apa nang bini ini kada berkewajiban menanggung nafkah lah laki. Nah itu jadi laki nang berkewajiban menanggung nafkah bini kebujuran nang laki nang miskin. Nah itu boleh berzakat lawan laki. Nah itu biar kalau si laki miskin zakati ya menyai. Sia nama Haruna modal nang di awak aja kawin kada bisa apa-apa sih Din. Nah cuma nang nasib baik. Ini kalau bacaan lagi ini bagian jadi baik ini. Ayo sadar kampian kan sudah nah. Cuma mudah ada ilmunya baik mudah ada ilmunya. Di akhir Ramadan tadi kita sapa abah mama kita Pak Bujur pian sapa sini itu nah. Insyaallah lah. Semoga Allah memberkahi hidup kita. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wa baraka wa sallama. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.